Nono miss khaisigo ang nang bufur phainai bufur nangbai samoke ma tongsinai tei bufur nono ani khani kokno khulogoi sasinai bwkhawni ni bage kwbangma kokthai koktoma khatijak tei bufur ma sasinai nono lama lamna harei no nasing tongo tei bufur nangbai malai sinai agi kok rwmani nungano ang bai kwnai haping katal beraina hinai tei bufur phasinai nung sapung hapung nini kayo ma kulugoi tongo nono khatangma tamuke hamnai khamani noka somjai phaifuru nokbar kusang sipsi phaifuru o khataibo nono gana sano bwkha khaching khaching ungu nono khatangmani jora thango jora phayo tabukbo nono khalogoi nasingno tongkho tai bufuro phasinai nung nono khatangma o kha belai no khamjak।